Yesaya tabarakallah tin puhi ka paɣa pam ban na kuli niŋ katari ka gbubi NTV tin ʒi saha shɛli ŋɔ talahi nyɛli tin puhi ti sponsors maa zaa ha nangban yindi Espolo ni Energy Drink ni Minazin Food Spices Thailand Scientific Herbal Center nima n ti pahi Edric Limited nima bin booni shɛli polo ni Whirlpool Pool la ban nim zaa ha nyɛ bɛ ban be ariziki dimma puuni ka program maa ka di kanna NTV talahi nyɛli ŋmanpirigi yaɣili ŋɔ maa zaa ha ni puhi ka paɣi zaa ha nangban yindi n niŋ suɣulo zaŋ ti program maa yɛtɔɣa shɛli tin yɛli zuŋɔ maa di mali bukaata pam ni niŋ zaɣa ti ti. Yes, din mali bukaata pam ni zaŋ zaɣa ti ti because n maŋmaŋa personally n malila keen interest, n mali zaɣa pam n zaŋ n hankali niŋ yila puuni pam especially ŋmanpirigi yaɣili ŋɔ maa because I've realized that northern region zaa ha a yi kana ti lihi kamani Tamale ŋɔ bee Tudu ŋɔ na yɛri maa ni kpaŋ bɛ maŋ ti zaŋ yila paai shɛm maa when I'm looking around the next busy area musically n lihirila ŋmanpirigu because I have engaged most of them and they are very very talented. Bɛ mali baŋsim ni fɔhim yila puuni paa, but mostly baŋsim ni galisi laa maa ka fukumsi bi gilli di ti kpɛrila yɔɣu ka bahi yoli. Di zuɣu di yi niŋ ka interview ŋɔ yɛn niŋ ka fukumsi be di puuni, ni suhi a ni a zaŋ a zaɣa ti ti yaa ka ti nya nya ti ni yɛn kpe yɛtɔɣa puuni shɛm ka ti zaaha niŋ anfaani yaa. M mini a zaaha niŋ katari ka zuŋɔ program maa ka ti nya n yab Isa Alhassan ŋuni n-nyɛ Waale Waale yaɣili maa zaaha diɛma naa. O kanimina ka ʒiri ti yikpɛrilana ŋuni n-nyɛ Afa Zakaria ni o kana ti pahi ka ti nya nya ti ni yɛn tooi neei yɛtɔɣa shɛm yaa. Di zuɣu di chaŋ kantiŋa ka n zaŋ saamba maa yaa n-niŋ a marihabi ka niŋ ba salaam alikum sanchi Naa n-di suhigu. Amii. Ka yiŋ maa be wula? Alhamdulillah ti piɛɣi Naawuni. Insha Allahu Rabi. Ya daa ʒiwa nya wula? Ti mali alaafia. Alhamdulillah. Afa Zakaria. Oi. Ka yi mi polo yaa? Yes, ti piɛɣi Naawuni. Piɛɣi Naawuni yaa. Eh, Goom beni. Goom beni yaa. Goom beni suŋa. Sanchi, eh, ti yuun palli puhigu. Eh, ti daa puhi chuɣu. Ni bɔri ni a na zaŋ a yuun palli puhigu n-zaŋ puhi Ŋmampirigi yaɣili maa nannim mini a sanzalinim mini bipola ban be a nyaaŋa ka nam maa ku chani viɛnyɛliŋga maa, a ni puhi ba ka ti naan pili. N puhi Ghana ni chanila n duŋ maa nayiri sani. Ŋɔ n-su tiisi ka su moori. Ŋɔ n-su ma ka m ma n-su saɣibu. N yaa doo ŋun naa Naazoori, m ba Durana. Ti nabiisi zaa n kpambari taaba zaa ban laɣim ka ti beni ka nayiri maa chani ka o waɣili chana. N puhi Ghana ŋɔ ka m ma n-tiri ya. Naawuni tim ti nyɔvili ni alaafia ka zo a naam maa, ti ba dim maa Naawuni tibigim ba. Mbo, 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 ti paɣiya. Eem, chɛ ka ti pa sarisi naba kpe waani. To, amaa, eeh, n, n, n dina bɔrimi ni n nya nya ti ni yɛn kpe yɛtɔɣa maa puuni shɛm ka di mali kalinli, ka di mali zani sɔŋ viɛnyɛliŋga. Di zuɣu n ni bɔri ni m piligi a sani. Eeh, Afa Zakaria, eh, n, n, n daa wumya ni ŋmampirigi yaɣili maa di kpala union. North East Music Union boo? Yes. Eh, lala union ŋɔ maa, n da chɛ ka ti deei confirmation di kpaya din kpa ŋɔ maa, wula n-nyɛ li ti ni ʒi saha shɛli ŋɔ? Eh, n ku ni zani tam o maŋ m-puusi Chief. Na'am. Eh, ka yɛli ban tooi n-tiri guni ni ba o gba alibarika ni o naam o zamani ni ŋɔ maa ka lala zuɣusi ŋɔ maa chana. Domi ban mɔhi industry maa ni ti di nya, eh, Ti ni ku beni ka industry maa chani ni pam n-ti si mampirigu yi boori industry maa yɛltɔɣa zaa sheela mani the hot gossip. So ka ti gosi nya lala bini maa ti yɛn niŋla wula ka industry maa chani. So and other music bini industries maa zaa ba malila union ka ka chani na. So ka ti gosi ti zaŋ paai chief n-nya wula ka o gba mali ni o yɛli. So ti ni daa gbaai n-yɛli chief ah tira gohi ni nya union every industry zaa malila union tira gba ka wula nya ka i gba hankali ni ku yɛn ni ti kuli ma so tira kuli ni ku gba booli o gba ni ŋun sɔhiri sheba plus the music pioneers maa ka ba chana imi sheba gba daa beni pumpɔŋɔ ka resign ka be tum sheesi ni booli ba ka ba ʒini ni gbaai later ka ba kɔɣili ti ni di tu ni union siri beni ka o daa kɔɣili ka ti chana n daa gbaai union so union be man purigu pumpɔŋɔ ka mi mali yaa pam. Mbo. Di yaa maa, a ni yɛli ni di mali yaa maa, M bi bɔri ni di chaŋ tooni biɛla ka di ti ŋmanila yaa maa yaɣ yini din nyɛ li. Yaa maa ku tooi m-be yaɣ yini ni, domi chief yaa pilila mampurigu zaa ka waaliwaali. N yi yɛti ka ni waaliwaali maa di mo kuma ni. Ɛhɛn, o yaa. Bɛ zaŋ gbaŋ maa tima shɛm, di ŋmanila waaliwaali diɛma ni a nya. Nyin di doli gbaŋ ŋɔ. Okay, mhm. Man mi man gba yɛti maa. N kanna. Nam ŋɔ din kpari bɔɣu ka chɛ ka n yɛn zaŋ baŋ din naari shɛli. Industry yɛltɔɣa ka ti tɔhiri maa Amaa nam ŋɔ ŋuna di simsi ni n zaŋ o nam ŋɔ ni nyɛ shɛli ti o, di ni nyɛ waaliwaali diɛma Ka ŋmara na labisi n tuuki la a marima bumbum. To nyin pa yɛn yɛli ma mi ka ti baŋ ya, nam ŋɔ maa a saɣi ti ni di yɛli shɛli ni waaliwaali diɛma naa n-nyɛ o la, amaa di fukumsi tuma tumdimi pili ŋmampirigu zaa. Di saha m bi chirim, a gba bi chirim. So ti chana industry maa ni o yaa nyɛla. Ka n pili mampurigu zaa ka waali waali. So ban daa yina ni ninkuri sheeba ka ba ti gbaai maa. Plus pioneers maa ti nini tigi ni that ka ku tooi be one way, ka ku tooi be one side. Ka yɛn bela side kani so ka yɛn teesiri ni waali waali ka min ka waali waali ka jilla north east zaa. So union maa gbaaya ka mali yaa. Di chaŋ viɛnyɛliŋga. Chɛ ka m pa labina salichi maŋmaŋ shɛli a yɔɣu sambani maa viɛnyɛliŋga. Salichi a dahili barika ni taɣi ti nya union ŋɔ maa ni kpa ŋɔ maa. Di pa wuhiri ti mi ni kaman buɣisi puuni fukumsi ni be ŋmampirigu yaɣili maa yila bee di diɛma a safiɣiri zaaha naŋgban yini. A ni tooi dihi tabili ni kaman ti ni pa ʒiya ŋɔ fukumsi ni be di puuni. N dihi sin tabili ni ti ni ʒiya ŋɔ fukumsi nim beni ka naya beni. Dama baanbaansi maa zaa leebila n tizɔbisi ni m biisi. Di tuya kaman ban su gbaari taaba ka mali shawara. Amaa yi mi ya yuun yuuni bɔ ŋɔna, ya zɔri n-yiri yɛla ni, yi ku nya so yɛlli yi bo leei zani du piɛhigu zuɣu n-yuun yuuma, tɔ a ni dim maa m bi saki a, hal ni zuna n na kuri bi saki. Dinzuɣu di tuya ni fukumsi beni ka m mi fukumsi mi beni. Chɛ ti nya union shɛli bɛ ni kpa ŋɔ maa, shawara puuni union ŋɔ maa talahi zaa bela a zuɣu. Lala n-nyɛ li. A lihi union ŋɔ maa, a ni bɔri ni a mini ba zaaha di ku bukaata shɛli maa, din tooi ku lala bukaata maa, union shɛli ti ni lihiri ŋɔ. Din ku bukaata, ban daa chana n-yɛli ma union maa yɛtɔɣa ka yuuma maa kɔkɔa, amaa ninsal tirigu daa paasiya ka ni nya kani. Baanbaani yi ka union ni ka yi ba ti kpi, ka yi ma kpi, yi tizɔ n-kpi bee yi ma la amri bee yi ma la suuna, ŋɔni ya chana. Amaa union yi beni ka naa bi beni ka kpam mi beni, a yi nya kuuri yɛtɔɣ bihi kpala tirima, yɛtɔɣ suma kpala tirima. Ti yi ya chana, ti yi chana, yi niriba maa gba ni m-baŋ ni nyin be tun sheesini maa, a pa tun yoya. Ninvuɣ suma gba nuu paasi yi zuɣu. A mi yi ku be union maa ni ka ti mari amri bee suuna, yi laɣim ka bi nya niriba ka ninvuɣ suma kani, yi gba ku baŋ ni yin kpe union ni. To din chɛ ka union maa gbaai ma dabiɛm pam ka m suhu boori ka n la maa. Chɛ ka n labina Afa Zakaria sani. A mi, Dagbaŋ kpamba n-yɛli ni nobili ŋun waligiri gɔro ko, ŋun ka suligu tɔra. Di pa shɛli nyin nini tiɣila a kpunkpama ka a waligi a ko pii ga. To suligu mi ni be zuɣusaa maa, o lihirila a gba ko. Di zuɣu union ŋɔ maa yɛtɔɣa ti na n-kpe di puuni pam. Afa Zakaria, union maa n daa deela lahabali shɛli ka di ŋmanila kaman di registration ni di certificate nima because a ni yɛn tum tuma di simsi ni a nyɛ fukumsi shɛhira nima ka di dihi a daantaligi pam ka tuma ŋɔ a tooi tooi tumda. Lala registration ŋɔ a di daa chaŋ di niŋ la bee di na bela soli? Di distributor nim maa yi ʒiri chief pɔi ka shɛli kam niŋ ti si chief nim booli ma na ka ti chaŋ ka n ti be tooni ka yɛtɔɣa maa chaŋ domin man nyɛla blogger and then the CEO to Hot Gossip ka nyɛla program shɛli ka ti niŋdi man purigu side maa ɛhɛn so ti tooi invitiri la artist dim na interviewri ba hi ban piili shɛm ka ti baari shɛm so shɛli kam yi niŋ chief ni ti ma lahabari so time daa beni ka ti booli ma na union maa yɛn daa ʒi ka yɛtɔɣa na ka ti gbaai ni di tu ni ti industry maa ka music industry maa ka mari union maa ti gbaaya pumpaŋ ŋɔ ka like registration yɛtɔɣa wula ki nya o gba ŋun daa pass ma shɛli n la o ka tira dɔa n ni nimmohi ka register so ka register hali ka ti mari documents pa o ni n tooi n prove. Documents maa beni hali n yi kanna ŋɔ yi ʒili na. A maa chana. To mali lala ka n bɔri shɛhira maa n na ku kanna ti na n kpe yɛtɔɣa puuni hali n bɔri ni n kpɛhi lala documents ŋɔ maa nuu ni di ni kpɛli nuu ni n ku yɛn chami ka a gba nyɛli kamani a lihiri ma shɛm ŋɔ no so bee lahi ŋma ʒiri so bee lahi ŋma so ʒiri ya ŋɔ. Aba Zakaria maa yi ni di beni bo? Di beni. Alright, chɛ ka n na kana. Chɛ ka di yɛn nyɛ motives, mission mini vision of the union. N ku kpali maa, yi malila niya nima. At the end of the day, ti ni bɔri ni ti nya anfaani shɛli m-bɔŋɔ. Na ku yɛli ti kaman dibaayi bee dibaata like missions of the union. Ghana zaa music industry ka yaa n-di paai Nigeria. Yi kpahiri West Africa ka n yɛta. So yi gba pumpɔŋɔ di ŋmanila southern industry maa ka mari yaa n-gari north. And north m gba ti chana northern region in particular kaman Tamale ka gba mari yaa n-gari north east. So ti boorila din daa niŋ ka di ti nyɛla Ghana zaa bee West Africa mampurigu music maa n-dominatira ka ni chani na union maa ti main vision la. And again like talent zuɣu beni pam kaman nyin dapun daŋ n yɛli shee maa ti daa bi boori ti lala talent maa a labigi hidden talent ti boorila sokam da nyaɣa. Ka preach biisi maa o mari winsheesi maa ka ara yina ka ba baŋ o mampilli mampilli ka gba nyɛla bulli n beni duniya ni so ti main aim nyɛla ti ku huki ti bulli maa bee ti tiŋgbani ŋɔ maa n gba duusi na so union maa niya ŋɔ nyɛ shɛm la. Mbo mbo mbo. Salichi chɛ ka n nya nya. Union ŋɔ maa di yi ʒini niŋ ka lala niya nim ŋɔ maa dini ka di zaŋ kpa union ŋɔ maa n dihi tabili ni anfaani ni yina di puuni, amaa chɛ ka ti lihi nangban yini di yɛltɔɣa. Union ŋɔ maa ti ni di bɔri ni musician kam zaa ha be di puuni ni nangban yini ni suhu yini shɛli maa di beni bee shɛba yɛliya ni ai ban ku be di puuni bee shɛba na mali yɛli muɣisira zaŋ jɛndi di puuni. Zafi nangban yini ni beni. Before ka naai pa lebi naab maa bara mari nangban wala pam. Man ku tuun chana naam ni n bakɔi abayi puuni n daa kpaŋla n maŋ n laɣisi baansi maa zaa n yiri n daa fabili n tiba. Din yɛn niŋ ka ti chani tooni nyɛla ti mali nangban yini ni. Dama the early 2000 there maa ŋmanpilli daa bi tooi niŋdi yuuma. Di naan ku tooi zaŋ ŋmanpilli n yuun yuuma bee baraya ni ŋmanpilli ku tooi yuun yuuma. Amaa zuna ti n ʒiya yɛmmaŋmaŋ studio ya nyɛriba. Ti bi baŋ gba ti ya chana n fala ya tiŋ maa zaa n zali gba. So wula ka ti ku lahi kpaŋ ti maŋa. Ti daa bi tooi ninvuɣ yini gba yan tooi ti a guy sɔrɔ a be tiŋ ŋɔ niŋ photography Mustapha. Yes, Ras Mandangba. Mandangba. Mandangba din daa ku kpaŋ o maŋa one track kɔkɔ kura ŋmɛ for more than 10 years. Amaa zuna ti n ʒiya ŋɔ ti ku zaŋ gɔri gɔri puuni biisi maa ŋɔ yɛn yina n-chana Tamale, Kumasi, Accra ni recording n ku tooi kaala. Wumpiɛkki paai n la. Dinzuɣu doole ni ti niŋ nangban yini ni ka zali taaba. Dama ti daa bi nyaŋ na ka yi ti nyaŋ na, di tuya ni ti niŋ nangban yini ni. Nangban yini ni beni. M-bo. Nangban yini ŋɔ maa ka ti bɔra. Afa Zakaria chaɣ ti nya nya, i line of activities from the mission statement, from i vision, i mali activities ka i laani sɔŋ di yi pa shɛli yuuni ŋɔ puli ni. Bɛ ni yaa kaza, bɛ ni yaa kaza ka ti yɛn niŋ. Bee yuma anahi din kanna n-ŋɔ n-ŋɔ ka ti yɛn niŋ. I mali lala planned achievements. A beni di lahi tɔɣisi pam, a zɔya pam. I nya ninsaala bee ti yɛn ni so niŋla like unique bee yɛmmaŋ ni zɔhigu ni tankam o bi yɛ ti yɛltɔɣa di pɔi ka na yi na niŋdi ka o yɛligu nuu ni pu. So union maa ti ni daa piili ka ti ka ku piilila year beginning ti daa gbaai alikauli din pam hali ka ti CBC forms ba fiili ka ti baŋ the number of artists shee ba ban boori ba be union maa because so n beni ku fiili o niŋdi o music o ka union shɛŋa ni ba ti yɛn nuu niŋ binshɛɣu ka ba darigi o tubiri. So ti ni daa gbaai lala union maa ka di daa chani ka ti na fo domi ti daa mali plans and plans maa ti bi tooi ʒini tira. Ba pam nyɛla trained teachers ka ba mali tuma pam ba bi ʒini hali ti ni ʒiya ŋɔ bana bela tuma ni kamani Mr Mashood o bela tuma ni Stuttgart Mosi Kamara o gba be tuma ni ba bela training shɛŋa ni n chani n zaŋ dama naa gba mali o kpɛma o gba bela ba puuni Raskin Lawal ba zɔya pam so ban be tuma maa chɛ ka ti daa bi tooi gbaari buna amaa pumpɔŋɔ ba zaa yinna ka ti niŋ nangban yini n-ti gbaai ka di nyɛla di tu ni ti ʒi awards na and before ka lala awards maa chana di tu ni ti chɛ ka mampurigu artist zaa ku wa luguri kam ka ba nya o like ku ti be binshɛli ni ku ni tooi gba yiɣisi binshɛɣu na m-bulisi ba nyɛla baaŋa n-nyɛ ma n-di ka any ordinary person. So ti plani n-ti lahi niŋ irin ID sheesi n-ti ba n-yɛtila music identity cards ku chani luguri kam ka ba baŋ ti nimaani ti yɛn Dagbaŋ ŋɔ like a di kani lala amaa tiri mampurigu ti bolila ti ʒiɛɣu na m-bo tuya amaa union maa yaa ŋɔ m-paai sheem n la so. No lala ŋuna di beni just that ti malila mother union which is Musica, Musician Union of Ghana, ka di mali di branch kpe. So din niŋ ka yi nim pa yɛn kpa North East Music Union ka di chani ka chaŋ viɛnyɛliŋga. Di yi pa shɛli, yi nyɛ bihi ŋɔ maa viɛnyɛliŋga ka bi kpe lala union ŋɔ maa puuni, yi ni tooi linki yi maŋ with the Northern Music shɛli din be di mali office puuni ka di chani viɛnyɛliŋga. So that means bɛ yɛn tila each member, every single member ŋun be di puuni o yɛn malila ID card ka di be o sani. Okay, then that's very good, that's very wonderful. So apart from kana like ti movie industry maa gba daa ka yaa. So union maa lahi gbaani that wula ka ti yɛn niŋ ka movie industry maa gba nya yaa domin ka music kɔkɔ n-ʒi ti na kpa entertainment. Iti yaa ni ti yɛn mampurigu North East Entertainment Union nya ka bɛ wula. Generally it catches everything entertainment. Yes. Diɛma kam zaa ha. Pam. Bi maana movie Movie and then music. Ka ti presenters ŋɔ, ma DJ nim be nimaani. Emi din nyɛ shɛm maa yaa yɛtɔɣa ka tira na tɔɣisira. Buni kam muna step by step n-nyɛ ka. So ti na zaŋla entertainment though ti ni involve ba ba shee ka time na chaŋ be la. Ti ku kabi yina la di yɛn ŋmanila Dangote dima amaa union maa so hali members maa gba ti niŋla nimmohi ni tira niŋdi contribution shɛŋa. Though ka piiliya ka mali yaa ba sponsors gba beni and after which sponsors maa ti boori ti gɔhi di yɛn niŋ ka suŋsim maa chaŋ ni. Tuma ŋɔ ku tooi tumdi So movie maa ti gɔhi ni nya ti lahi. N che ka movie maa gba malila yaa, so ti bɔŋ gba ti director ka sobi like five movies n bori ka nya ban kpaŋdi ba maŋ maa ni ti hook ba gba up. So tin plan binshisi yuno maa la awards beni, lala ID cards maa ni n kpɛba nusi ni movie maa mun gba tin sungi ba ni videos, movies abanu. Okay. Wow. Di chani viɛnyɛliŋga. Salchi chaɣ n labi na sani. Afa Zakari yɛrita about awards yɛltɔɣa. Pina n bala maa ka di yɛn kpa scheme n tooi tiri baansi ŋɔ maa kpaŋmaŋ pina. Awards ŋɔ maa, awards yɛla tooi Salchi. Dala n nyɛ di. Union ŋɔ yin tooi tooli ka di bala. Tin tɔi. Ma yɛn tin tɔi la ni piligu ni ki baŋ ni ka niŋ poori. Afa Zakari da yɛli ID card la yɛltɔɣa ka n na boori n tɔɣisi ka be la. Zuna e nya baansi maa ka ba chiiri ba zuɣuri ka bɔbi ni a n niŋ ban boori shɛm. Di kani yi malila ID card ka nya baaŋa, i baala moto o, loori o, piliŋ i gɔi ka i ka ID card. Yɛlli kam ka m paai daazii maa ni ban gbaai. A mi mari ID card ka yi nyɛla baaŋa ka mari gbaŋ maa ka gbaŋ maa di sheera n-ti soochi na m-be zuɣu, i niŋ ya mi gba din mari soochi. Amaa yi ka ID card ka nyɛ baaŋa ka ku che zuɣu ka fitina ku do a nyin ʒe shɛli maa, a ba ti ya baŋ ni nyɛ a baaŋa, i gba nim baŋ ni i da kpɛ buni maa ni. Ah, ka ma, i mama mi, balle waɣira ŋɔ i gbaai. N bɔrimi ni ti deei talin ka labina to, amaa salichi chɛ ka n na nya nya awards ŋɔ maa. Awards mali di mali fitina pam. Lala n-nyɛ di. Di pa shɛli awards ŋɔ maa a bi lihiri ni di ti tooi wurim union ŋɔ bee awards niŋya ka so bi di bee ka so di bee ka bi yɛn di zaɣila adalchi ni be di puuni. Di yɛn niŋ awards ka union ŋɔ maa sokam be di ni ka awards yɛn ti shɛba ni deei ka shɛba bi deei, lala n-ku nyɛli. Lala ŋɔ ni ku nyɛ di. Adalchi nim beni. Emi tin bia ŋɔ n chani na ka miu tambi tarana di bi a ku bori o fa n tuui timbi tarana. Amaa di yi niŋ ka ti zaŋ ti soya n joini ni ban so ti bee la, ban mali di hankali bee la n suŋ ti, di pa shee la ti yi ti piini maa so ku tooi n gali mu tarana. Di bi a ka nya ti si ka zaŋ tin so ŋɔ n bori so. Amaa di yi nya n chɛla ti ŋɔ na n chana n nya so, adama nyɛ ŋɔ na n ku booli, dama yin boli man nyɛ ŋɔ n ʒiya ba pun baŋ ni ŋɔ ni mani n yɛn ni zaŋ ti yaa ka zaa. N ku booli n booli ban na ʒi n-nyɛ sɔa, ban bi mi sɔa, ka o chana m-paasi. O yi paasi ka ti ti piini maa, sɔ ku tooi ya bɔsigu. I bi mi o, nyin bi mi o maa. Di mi nyɛla voting. Di nyɛla voting ka bɛ da code maa ka sokam vootira. I vooti i nyɛ percentage. So the more you get votes maa, the more ka maybe ki ni tooi nyɛ ŋun ya di daaʒii maa zaa. To din saha ti ni baŋ n-nya bɔki ya di. Ti yaa na bi paai loori, amaa di bi yaa ka ti nya lobila. No, awards din ni be shɛm maa, hali bɛ ku yɛli ni a diya, ka bi ti a pipa gba ka a zaŋ kuli. A diya maa kɔŋko ŋɔ pini m-bala maa, dama ka a ku nyɛ baaŋa ŋmaŋ ŋɔ, a gbaai awards di kanna with prestige pam. Ok, ti dɔɣiri kpɛma ni ti toondana n yab Isa Alhassan ŋuni n-nyɛ Waali Waali yaɣili maa diɛma naa, ka o chani ka ʒiri ti yikpɛrilana ŋuni n-nyɛ Afa Zakaria, ka bɛ kana ti neeri yɛtɔɣa tiri ti yaa. Ŋmampirigu yaɣili maa mini di diɛma zaaha naŋgban yindi. Bɛ ni yɛn niŋ ka naŋgban yindi ka fukumsi ni jilima ka di be lala industry ŋɔ maa puuni, di yɛtɔɣa ka ti dira. Bɛ pun yɛli ti yɛtɔɣa zaŋ jɛndi bɛ ni kpa union shɛm, ka lala union ŋɔ maa ka di chani ni fukumsi ni jilima pam, ka naan che union ŋɔ maa ni gbaagi ni bɛ niŋ awards, ka niŋ very very supportive to other side of the entertainment which is movies. Kpɛrigu kpɛribu yɛtɔɣa ni di gba beni bɛ niya nim puuni ka bɛ baŋ ni di yɛn niŋ shɛm, ka naan che awards ŋɔ maa maŋmaŋa ka ti di na deei yaa ni ti vooi kom ka labina n-ti naan zaŋ yɛtɔɣa maa tuɣi yaa, chɛ ka n labina kpamba maa sani ka ti nya, ok, ni labina Afa Zakaria sani. Pumpɔŋɔ shɛhiranim beni, chɛ ka n nya shɛhira gbana maa, a di yɛli ti ni di beni, and it seems that di niŋ ready. Certificate maa m-bɔŋɔ, Sarchi Gafara. Aiwa, ok, Certificate of registration, I hereby certify that the following business name has been registered under the above mentioned act as number. I register a business kam zaŋ ha bɛ yɛn taami number shɛli din wuhi ni kaman soli pa beni Ghana zalisi puuni ni a tum tuma. Ka girigiri ka a, ka a ni tooi zali diɛma bee n-niŋ binshɛɣukam zaa ha, ka so ku tooi niŋ a girigiri. Di shɛhira gbaŋ m-bɔŋɔ yaa, ok, North East Entertainment Awards Scheme maa ka bɛ register maa, date was 19th day of February 2019 ka bɛ register li, n yɛli shɛhira gari pɔri ni hɔhɔ ka mi dii piri. Chaɣ kana n daam na bala maa, man pun yɛli a yɛ so bee lan ŋma so ʒiri so yɔŋɔ. Chaɣ nya, other one maa mi gba m-bɔŋɔ, another one, the same information maa m-be di zuɣu ka naan che North East Music Awards dini gba m-bɔŋɔ maa. Music Awards maa certificate m-bɔŋɔ. A baŋya ni fukumsi be di puuni? Eh, no. Awards maa bɛ yɛn niŋ ka bɛ va kuɣusi fiɛbi taba because fukumsi bela di puuni n-daa m-bala maa. A gba bo ka na che entertainment maa gba certificate mo. So two maa bala, very very confirmed, very beautiful. Congratulations to you guys. Di bi simsi ni di zaŋ yi nangban bariti yɛri binyɛra, a yɛn niŋ bindi simsimi ni shɛhira be di puuni so that it will be very very supportive. Chɛ ka nya ka bo m-be kpaale ŋɔ ni mi. Kpaale ŋɔ ni ŋɔna n ku ni zaŋ ti ni ki yo a nya. Okay, another one. Chɛ ka nya. Okay, n mi gɔɣiri maa ti di fiila, n tamla din yɛla, n tamla din yɛla. Sample of Music Award shɛli din yɛn niŋ Mampurigu yaɣili maa, di plaque n bɔŋɔ, sample plaque n bɔŋɔ maa. Sarchi mini Afa Zakaria ni yaɣili maa zaaha union maa bin gbaai ni bi niŋ Ŋmampurigu yaɣili maa Music Awards maa, lala North East Music Awards maa, di plaque n bɔŋɔ. Bi maana di jaashee n bɔŋɔ. Di yi niŋ ka ba niŋ awards maa ka i kpaŋ i maŋ n tooi di i di pina ŋɔ maa ka ba yɛn zaŋ ti di chaŋ ya, Sarchi. Di chaŋ ya. Di chaŋ ya wo. Okay, very very beautiful, very standard quality maa. Wow, Sarchi, i kpaŋ i maŋa. I believe union. No, i kpaŋ i maŋa, it's very standard. Agbadi nyɛli so Ŋmampurigu yaɣili maa mali ya shili viɛnyɛlinga ni awards yɛn kana chaŋ nyɛ ŋun ti di din zani mun Artist of the Year ŋɔ ka yɛn kpuɣi. Kɔn. Ka o na nyɛla bimbila. Kɔn o na nyɛla bimbila. Oh, kaman irin high Lowest best ba. singer, best reggae New song. Artist of the Year. That means ŋun yɛn di Artist of the Year ŋun di niŋ to New Artist of the Year. New A discovery rather. That means ban palli ŋun na chana o di. Ŋun na n di. Ŋun na n di a ŋɔ ni ŋuna ŋun pun zaya kaman ni zase ŋɔ ŋuna i di ban ʒiya ni n su n zali. That's very beautiful, very very wonderful. Di chaŋya viɛnyɛlinga. I can see you guys are very serious ka commitment maa shiri bɛni. But awards yɛtɔɣa chɛ ka ti na be awards maa ni. N ni bɔrimi ni n nya nya pumpɔŋɔ di na bi gbaagi, maybe din dabisili yaa ka za ka forms yɛn yina bee nominations yɛn yina di baaya. Yeah, in lala yɛtɔɣari maa niŋ ma nyaɣisim pam kaman nyɛ nyabu no shɛba gba ku bɛni ni yi ku gaari ligiri kam bimbo awards, bimbo awards. So ka niriba niŋ like ba confuse ni mam mi ni all the time ka ba boogsiri ni ba baŋ whether awards ti chana bee a bi chana. So i ʒiiri buni kam chana ka bi tima lahabari bee ka bi tihi union maa lahabari zero n la maa. So ka ti gosi nya no ba zaŋ o niŋdi ka bi kpɛri union maa ni, that means fake awards. Di tu ni union maa siri ʒi shɛli na because artist din maa gba yipa niŋla worried n boori rewards. So ka ti register a yin nyɛ date maa alan la ka 12 February. So di yuya ban ka tara na kuguhari ban gba mari irin ba dema dema dina maa ni ba yina ka ba time gaari ka ti niŋ. So nimmohi maa yi piiliya. A mamaŋ maa ŋɔ ŋɔ mo yipa ni mistake pumpa ŋɔ ti n ʒe o n yina nu niŋla awards iyo ba o ti chani la kootu. La o din ŋuna nimmohi bɛni to di ka taali maa mi kunkɔŋ kunkɔŋ kuŋ yɔri vuri a gbaaya kom ŋun paari kula ka yɛn yɛli maa kom ni pali ankɔra zaya di ku zami chep pam. Ba ankɔra kuŋ di ku yɛn gba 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 chɛ ka nya nya salichi awards ŋɔ maa union gogaligi n pa nyɛli zaŋ ti yinima yin yɛn niŋ shɛm ka ŋmampirigi yaɣili maa diɛma mini music ka di chaŋ viɛnyɛliŋga. I mi ku tooi ʒi ʒili ŋɔ maa yina ti chani lala ka laɣa dibo kani. Lala n-nyɛ di. Chɛ ka ti nya financing ni irin sponsorship di beni, di kani wula ka a yɛn yɛli ban ni tooi sɔŋ ka di deei? Ti na suhuri ŋɔ ni n-tooi sɔŋ zaa ni o suŋ ma. Di beni ni di kani zaa sponsorship ka nir maali shiri ni o suŋi ŋɔ n-suŋ ma. Ŋun yɛn yina n-ti bin suŋ ti, ŋun yimina n-ti bin suŋi. Ka di beni, amaa di ku tooi di beni ka ya di beni. Di da beni ka ba bi lahi boori m-pahira Dangote din daa n-ku lahi bo m-paasi. Ba mi na ba bi gbihira. Dinzuɣu gomna ka ti gba, ti gba na bi gbihira. Ban be yaɣiri kam zaa no zaa no dirigu n-na yi suŋi ban kpaŋ ba maŋ ka teei bin suŋ ti. Okay. Chɛ ka n kpirisi a biɛlifu ka ti nya nya yaɣili maa yaa pa kana ni polo pam. Ni tooi ku boli ŋmampirisi dibaayi hali bɛ yi be ya ŋɔ gba bi damdi ti mi. Bɛ ti yɛri bɛ labi kuna yiŋ ni bɛ zaɣa. Okay. N chaŋ kana. Okay. Kaman chairman Samba ni ku ʒiya ŋɔ. Kaman chairman Nuru ni ku ʒiya ŋɔ. Bɛ na ku kana ŋɔ gba the who nim nya nya. Bɛ ti yɛri ni bɛ labi ŋmampirigu. Kaman bannim maa ni MP nima ni DC nima. I mean fukumsi nim ban ku be nimaani. Wula n-nyɛ shaawara ni bana in bɔri bi sɔŋsim ka wula ka yi bɔri li? M ma ti bɔri ba sɔŋsim pam. Ban mi bani pa nyɛ zaamani niriba. Ti bɔri ba sɔŋsim pam. Ti mali nia ka ŋɔ yɛn nyɛla fabiligu ka dunia wum bee ka daadam ŋɔ gɔari ti foto ku wum. Amaa ti mali nia ni ti vuum paai ba zaɣ noya ni n-kpaɣisi ka ba yina n-suŋ ti ka ti nya ti nya toon teebi ka bihigu maa chani tooni shee ti ti. Alright, Afa Zakaria, chɛ ka n labila gba sani. Na chɛ ka man na London pass chief ni ti chief ŋɔ n-tɔɣisi maa tam shɛli beni ti gbaabu ni ti gbaani ka mali ya pɔi ka zaŋ na m-pahi su. So ti gbaai a like ti gɔsiya ti yɛn chani shee ba saani m-bo sponsorship. But currently sponsors beni. Ti mari A Square Multimedia. Ŋun na ku nyɛ main sponsor. N chana zaman buni North East Music Union maa, bɛ Entertainment Union maa, ban gba n-lahi nyɛ man yɛli ni contributions chani la bɛ ni. So bani nyɛ main sponsors. Nti Sinaza Alhaq m-paasi ba, o gba paasila irin Chairman Samba, Chairman Nuru Bum, ni ti MPs, ni regional ministers, ni vice president. So ba zaa chapi bɛni. Amaa ti malila shiri ni ti yi chana yɛli chief, ti ni zaŋ shee ban shɛɣili ni ti di azama ni bana. So ti sɔɣirila chief ni kana, amaa nyin tom chuku kana maa. No, shee maa ku chuku ka di yina, because man tuma ŋɔ ni be shɛm maa, maa mi we represent the voiceless. Man yɛn zani la kpaŋa ka yɛri din simsi ni di niŋ shɛm ka di chaŋ viɛnyɛliŋga. So di yɛn chaŋ viɛnyɛliŋga, we be all very, very, very supportive. Ti zaaha ni beni. Chief m bɔri ni nya nya ti mali baankura ka shɛba beni kaman Aribol Ras, Mandangba Star, kaman irin Mama Rams nima, kaman Sister Z nima. Ti mi ba ŋuni pam ka bɛ niŋ kaman bɛ niŋ yila chaŋ kantiŋa. Wula nyɛ yi mini ba shaawara? Union ŋɔ maa bɛ mi di yɛla? Bɛ mi di yɛla maa bɛ beni, bɛ kani? Ba beni, ba mi ka yɛla. Ba be shaawara puuni, bani n-lee nyɛ ban kpaŋsiri ti gba. Dama bani n-chaŋ fɔntiŋ bɛ la. Yi mi ku be tiŋkpaŋ ka nir be fɔŋ ni, o nini neesim ku niŋ gaari. Di ka lahi mi tiŋkpamba ŋa o kpe fɔŋ ni nyɛ chɛmsi o ku zɔrila kirr kirr o bi mi di gbinni. To dinzuɣu ban be fɔŋ ni ka mi din chani shee ka tibiri biɛla biɛla n-sɔŋdi ti ba mali lahabali. Mbo mbo di chaŋ viɛnyɛliŋga. Ti saha maa ku vumi gari zaaha. N ni bɔri ni nya nya lahabali din ka a mali ni a zaŋ pahi kamani kpaliŋkpaa a ku lihiri maa generally observation. Zach. Sponsorship maa n-ku nyɛ di. Ba kpaŋ ba maŋa this is the right time kaman purigu yɛn ʒi this North East yɛn ʒi awards na. E kpahaya. Ka ti yɛn ʒi awards na. Though niriba ni n-tooi niŋ awards. But ka ti yɛn ʒi awards na. Imam Mangongwa plaque maa wula ki No, very standard. Man pun yɛli very, very quality. Bun yaara register. Very well. Ina min nyɛ shili ka bɛn ba register buna n-chani na. Trending like bana n pun niŋ chana interview ki dan nyɛ. So shili kam maali shiri. But sponsorship maa bɛ na nimmoha. Plus awards maa ni i chana nti gosi bari tesi ni plaques kɔkɔ ka bɛn diya. Pina din ma ŋun na zɔɣiya pam ti yɛn zaŋla movie maa gba m-paasi pioneers maa zaa kaman in the Karl Mama Runs ba piligu hali zaŋ ti chana ba bahigu ti involve ba ni niŋ union maa ni ka ba gba paasiri ti ideas mini o ti ku tooi zaŋ ba zaa na kpa plus shee ba gba o niŋ nimmohi m-be ba tuma ni ti ku tooi zaŋ ba na so union maa n-tum ti na ka ba zaa yina n-tooi chana but time beni ti na ku ni labina kpa yaɣasa yeah so date la mun tinda tɔɣisi tɔɣila ti ku gɔhi ni next month or next 2 months ni ti fix date ka ba nya shɛli kam. Ba count na marketiri ni kan chani na shee ba vaan awɔ sheesi ban tɔhirila yɛltɔɣa m-basi ka concentrate. Mamprugu Music Union hali so yi ʒiri awards na o ti pass through union maa ni ti ni yɛli ba ni a gba nyɛla awards n-chani na. Okay, no problem. Hali ŋun kam zaa ha mali niya ni o niŋ awards ka di nyɛla business wise bee strategy wise ka a bɔri ni a niŋ. I think that this one comes with authority. Nam ni jilima ni darisa bela di puuni. There is a need for you ka a zaŋ a maŋ pahi di puuni ka ti zaa ha nya nya ti ni yɛn gbaai laɣim gbubi shɛm ka di chaŋ viɛnyɛliŋga. There is no need ka a piiga ka nyin zaa zabu eh no. Zaŋ ya suɣulo ka ti nya. Salichi a ni mali shɛli ni a zaŋdi a kpaliŋkpaa yɛltɔɣa ni a ni mali shɛba ni a puhi ka ti dii qualify. Kpaliŋkpaa yɛltɔɣa ku nyɛla sokam zuɣu suguru. Bihigu ŋɔ puuni ku nyɛ a suguru. Suguru n-ya chɛ ka ti nya binshɛlikam zaa. Sokam ŋun nyɛ baaŋa ŋun kpa ŋun maŋa, daadam maŋmaŋa kpaŋ imaŋ ka zuɣu suguru. Amaa m puhi gahinni da ya kpanila Dagbaŋ ŋɔ. Dagbaŋ ŋɔ mina shee ka n tɔhi Dagbaŋ ni. M puhiri ka paɣiri yiŋɔnim zaa. N daŋ zaa bɛn be yiŋɔ bɛ neei ti daŋ. Man dee Yisa n yɛri ŋɔ, amaa m ma yili nam ka n na diri ŋɔ. M ba yili nyɛla yiŋɔ. Kpalisila ŋun ku ʒiya ŋɔ, ŋun ti m ba n-daa ku kpi ka ŋun diri ŋɔ dira. M ba n-daa nyɛ kpalisila n yiri so. M ba kpɛm m-bala. Amaa m ma yili nam ka n na diri ŋɔ, n nyɛla yiŋɔ nira. Dinzuɣu Dagbanli maa di yi ti paai ni ti yɛli li biɛlifu, a yɛrimi ka chɛli ka di na yɛrigi ma yiri yɛltɔɣa. To din tahili ka n yɛrigi ma m-pirili m puhiri ka paɣiri sokam. M puhiri m ma dɔɣirigu. Naawuni niŋ alibarika niŋ ma maa ni ka bahi o bahi suŋ. Silimiinsi n-yɛli ni every success man come with a good wife. M paɣa Naawuni zom o nambɔɣu. Naawuni lirimi o daashili. Sokam bom paɣa suŋ. A yi ti nya paɣa so ŋun yɛn liriti a daashili, wallahi alizanda gba a ni kpe. Naawuni zom o nambɔɣu. Ami, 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 ya Rabbi. Ti puhiya ka paɣa pam. Zak, chɛ ka n labina ka a gba ku nya irin a ni mali shɛli ni a zaŋ pahi then a ni yɛn puhi shɛba. N kpalim ka a ku nyɛla ban niŋ nimmoha. Okay. Na ku ti ma quick one. Founders maa, founders maa of the union, kaman ni interim executives, niriba ala n-nyɛ ba? To n bi baŋ ba total ba zoya pam. Pioneers maa beni ni. N chana zaŋ ban gba mi music pam ka ba beni. Ti involve niriba pam, bloggers ni promoters ba zoya. Okay. Dan ka taali ku zaŋ a kpalim kpa yɛltɔɣa pahi. Ti ni doli yɛltɔɣa ŋɔ maa ti nya nya anytime zaŋ ha there's a new development. We're very ready to be very supportive of initiative ŋɔ maa. It's very beautiful. So n kpalim kpa yɛltɔɣa ku nyɛla baansi maa ban niŋ nimmohi pumpɔŋ ba pa produceri good songs pam ban niŋ nimmohi n concentrate. And then the second thing nyɛla tira tiba forms ni ba fiili ba shee ba return ya shee ba mun na bi zaŋ ana ba kpaŋ ba maŋ ka ba present ana ka ti mi tuma maa ŋɔ n-chani yooma shee ka pumpɔŋ dema kani most times yi kuli nya ka ba tɔɣa ni ba yɛn ba kpala union maa ka bi niŋdi shee la and this is the right time ka ti gba je suuri ka yina so n kɔŋ zaŋla time ŋɔ maa m-puusi n gba dundɔŋ ni dima yɛtila m ba Duran dundɔŋ ni zaa chɛ ma na bi nyama a pam. So a gba maani shili? Ah. O maani shili. N maanila shili ti. I ku tooi maali shili. A yɛn maani shili ŋuna. Ti bollo ŋmɛma kpas kpas. So to ku chɛla ku gbuba na jɛmdi na nyɛ nyin na ku jɛmmi na din nyɛ shɛm bala tin puhi ka paɣa ŋma ka zaŋ time ŋɔ maa gba n puusi ti best director ni North East ma la best director ku bi deei ni ti o kpaŋ ni o maŋ gba suŋiri biisi maa pam ka di chɛ ka lala movie industry maa yɛn chana through ŋɔ ka gba yɛn chana and sponsors maa ni gba kuli lahi niŋla nimmohi n sponsora A Square Multimedia ma company ba ŋɔ n-dee nyɛ director, director Anas. So n puusiri o pam o gba yi be ligiri kam ni union board maa zaa chapi n puusiri ni ban kuli yina n-suŋiri industry maa m-pirigi music industry bee entertainment maa ni ka chaŋ bee North East zaa Naawuni wuhi m ba bɔku sponsors maa muna ba kpaŋ m ba maŋa. This is the right time ka di tu ni ti suŋi ti baansi ni ti kpɛrikpɛritiba maa zaa. So ba di zaŋ vu tiŋa ba yim na. On that note, chɛ ka n start ŋa endi shɛli polo maa. Director Anas, I've realized that ti zaa ha daa mi kamani ŋmampirigu yila din chani shɛm and yila di ku yiinda n-ku yiinda ka yila maa ti yɛn chaŋ kantiŋa, bɛ maana ka di ti yɛn duri tinduya shee video nim m-bɛlli zali soli. Lala video nim ŋɔ maa niŋbu maa, I have seen that o zaŋ o maŋ labisi ŋmampirigu yaɣili maa ni o nya nya o ni yɛn niŋdi shɛm ka quality videos ka di yirina yaɣili maa and I've watched three or four videos from that side maa with no kaman asahi ka di puuni. I have seen that he's very good at that. So kpaŋ ya yi maŋa support shɛli din beni ka di simsi ni di supportiri o as to hali di ko nyɛla jilima hali di ko nyɛla n ŋɔya ka di tooi kpaŋsiri o gba video shɛŋa din yirina from that side maa ka di chani viɛnyɛliŋga yaa. Kaman ti ni ʒiya ŋɔ, di yi niŋ ka bɛ yɛn ŋme yila maybe Ankara, it will be very difficult ka a kuli zaŋ a yila ŋmampirigu chaŋ Ankara ka bɛ ti ŋme li. Amaa di yi pa shɛli ka a niŋ video ka ti ŋme li kpe, bee ka di be YouTube, bee ka di be irin lala social binyɛra maa ka so ti tooi nya li ka believe ni kaman Thailand be ŋmampirigu. So let's support him. Ŋmampirigu yaɣili maa zaaha ti ni puhi ka paɣi zaaha ban niŋ saha zaŋ ti program ŋɔ maa, Waali Waali, Naalirigu, Gambaaga, Jaŋa, Kpaarigu, overseas ŋmampirisi maa zaaha nangban yindi. A gari Boku polo ya, ok to chɛla, hali Ankara Kumahi nimaani polo zaaha ŋmampirisi beni ti ni puhi ka paɣiya pam. Of course, your need, your support will be very very needed. Ban be kantiŋsi, hali silimiin tiŋsi ka lihiri ti program ŋɔ, bukaata gbaaya ni kuna yiŋa n-ti tabi sɔŋ ka ŋmampirigu yaɣili maa saha entertainment and music industry maa ka di zooi viɛnyɛliŋga. Chief nim ni kpɛna maa, ti pa be di puuni, ti mini ba ni be saawara puuni ka ti nya nya awards maa ni ti yɛn niŋ, ti zaaha ni yɛn tabi sɔŋ shɛm ka di niŋ viɛnyɛliŋga yaa. Kpe ka n yɛn zani ka puhi ka paɣi production team maa zaaha nangban yindi. Once again, chɛ ka m puhi m ba ŋuni nyɛ Alhaji Abu Latalata, o ku bela Saabonjira. Bɛ ni ku maani simpa daya maa shɛli polo maa, m ba m-bala Kusa Bolimana Sɔhila ti di ma fiila, ka di niŋ ma nyaɣisim pam. Ni puhi ka paɣi pam, ni a niŋ a barika niŋ a ninkurilim ni dundɔŋ maa ni zaaha nangban yini, manim maa zaaha, n tuzɔhinim bɛya ban beni, Naawuni chɛ ka ti beli ya tahi kantiŋa ni puhi ka paɣi pam ni Hustler. Hustler nyɛla Honourable Assemblyman n-zaŋ be n fɔŋ maa ni, n fɔŋ maa ni yuli maa, oi, Hustler, ok, Hustler ŋun la ka introduction. Thank you so much, Hustler. Ni Didonzi Woyo, n tuzo gba malila show ka ti yɛn chaŋ Langbinsi on the 19th. Next week m-bala maa, 19th ka ti yɛn chaŋ Langbinsi ti niŋ lala show maa. Ni puhi pɔŋ Tamale nim zaaha nangban yindi ni ti shiɣu yize ni a yili nima n yiŋ ni m-bala ŋɔ a ni ti yuun palli ni a niŋ a barika niŋ ya. Afiisu ni kpɛna ti puhi ya ku zaŋ ya suɣilo ni puŋ Tamale m ma nim maa zaaha nangban yindi ni Kaanshɛɣu nim maa zaaha. Man pun ya yi ŋmampirigu yaɣili maa zaaha ti puhi ya ka paɣi pam. Production team maa, Abigail as always in charge of the camera. We appreciate. Management team maa zaaha, NTV, ti ni puhi ka paɣi sokam zaaha nangban yindi. Yes, chɛ ka nya nya Batia ZH zuŋɔ Batia support ti paa. Thank you so much. Alfred Kojo Boateng is the CEO of AKB Multimedia. We bless. Thank you so much. Chɛ a nya nya, chɛ a nya nya World Trade Crew maa ni puhi sokam zaaha nangban yindi. Ti puhisiya ka paɣi pam ŋmampirigu yaɣili maa. N ku tabiri n sɔŋdi ti shee maa. Di yi ti niŋ ka sheeri damdi bɛ ni, n zaŋ toli mana ya ni chɛ ka a wuligi n gili dunia. Yɛtɔyi ka yɛn zani ka chɛ ka a bɔɣa yaa, nhim, yɛ marhaba. Marhaba! Ye nandam bia ye salima ka ban bɔhi gari kɔbiga, nudirigu kpiɔŋ zuɣu ka nuzaa piri baŋa, tɔ amaa ni di ku nyɛ shɛlikam, yaa zani bi yim ka saɣi ti ni kuli n-kuɣi laɣim kɔbiga ku ŋmani paaŋa. Mohammed Hafiz The Trender, we out, bye bye, salam.